Zifike zakhaba le geyithi ngoku ndiyivalileyo. Zenza umlilo ke ngoku, zitshisa apha ebhodroom. Ndabaleka ke mna, ndaphuma apha ngemva phele eyadini, ndazama ufowunela icontrol uba ithumele uncedo nemaneja le yalapha. Bathatha amazinki, baqhekeza iofisi kamaneja, bathatha iifriji, bathatha nezinye izinto ke zalapha eofisini endingazaziyo zikamaneja.